Ya kawan-kawan, selamat pagi. Kita bertemu lagi pada pagi ini bersama Knowledge Mitch untuk melihat panduan terbaru daripada Kementerian Kesihatan, iaitu 2022 yang merujuk kepada positif COVID, macam mana kita treat positif COVID, kalau kita positif apa kita perlu buat dan sebagainya lah kan. Jadi semoga perkongsian ini akan dapat memberikan anda satu input atau insight apa yang perlu dilakukan apabila kita terkena COVID ataupun close contact ataupun quarantine di rumah ataupun di center lah. Jadi jom kita lihat. Reminders, kalau kita tidak sehat, get tested if unwell, test before gathering, always mask up, pakai mask, keep your hands clean, kena hygiene lah, avoid the 3C, iaitu close area, crowded places dan close interaction, mind your distance, ya, jarak pencarakan itu sangat penting lah. So kena ingat lah di mana-mana saja kita berada. Dan jangan lupa untuk dapatkan vaksinasi, itulah vaccination. Sebab menurut di sini unvaccinated people are 9 times more likely to be infected. Tetapi kalau yang belum vaksin 62 kali more likely to be infected lah. Jadi kena ada vaksin 2 kali dan booster lah, ya. Dan updates you should know, yang kita perlu tahu lah. Jadi jom Knowledge Mitch kongsikan apa yang dimaksudkan oleh kementerian. Dan COVID ini ada beberapa kategori, ya. Kategori 1 yang tidak simptom, iaitu dan kategori 2 minor symptom, kategori 2B moderate symptom. Dan apa yang perlu dilakukan untuk yang minor symptom ini, ada sore throat, batuk, no fever, no difficulty in breathing. Tapi kalau yang simptom 2 mungkin ada sedikit chest pain, loss of appetite dan sebagainya. Dan kategori 3 yang lebih teruk, kategori 4 require oxygen, dan kategori 5 need incubation lah, perlu pergi hospital, ya. Dan close contact ini apa maksud dia adalah di mana kita ada share space, contohnya di office, close proximity, 15 minit kita bercakap mungkin sama itu orang, long exposure more than 2 hours kita face to face sama dia. Dan travel together, ya, 1 or 2 seats apart, kita positive case for more than 15 minutes. So close contact ini perlulah ditangani, dan macam mana mau handle dia lah. So macam mana mau handle close contact ini, ada mereka lah letakkan di sini lah. If you are a close contact, quarantine period 5 hari. Kalau fully vaccinated sama booster 5 hari, fully vaccinated only tanpa booster 7 hari, unvaccinated not fully vaccinated 10 hari. So ada dia punya gap hari lah. Jadi get vaccinated dan ambil booster lah, supaya 5 hari saja. Dan what to do bila kita close contact, salah satunya adalah undergo digital home surveillance, quarantine at home, no need to go for COVID-19 CAC assessment center, testing for COVID-19 is not mandatory. Kita sambung lagi. If you are up to test yourself, keep in mind it is best to test on the 5th day, hari kelima kita test of exposure to the positive case. Lepas tu kalau close contact ada simptom, kita kena ambil rapid test lah. Tapi kalau negatif, continue to home quarantine. Tapi kalau positif, sila refer. Bila kita ada simptom, kita positif, dia ada satu panduan selepas ini, ya, kita tunggu selepas ini. Jom, ini dia. Kalau positif, ada layer 1 COVID positif, follow SOP for managing COVID-19 cases, return to the workplace only after you are given a release letter. Layer 2, pada layer 2 undergo home quarantine for 5 to 10 days, depends sama ada sudah booster ataupun fully vaccinated lah. Return to workplace if you test negative at the end of your quarantine period, begitu. Layer 3, kita sambung selepas ni, ya. Ya, kita sambung lagi. Layer 3, if you go out to work, adhere strict to SOP. If you work from home, stay until your layer 2 close contact COVID-19 results are known. Adhere strict to SOP, kerana perlu follow SOP lah. Reduce any non-essential movement, jarakan pergerakan. Layer 4, no specific restriction. Get updates of any changes status of your layer 3 close contact. No specific restriction. So layer 4 ni macam tiada nulah, dia macam okey lah. So tapi kalau layer 1 kena follow. If you test positive for COVID, quarantine period, fully vaccinated dan tanpa simptom 7 hari, dan 10 hari untuk yang belum vaksin ataupun tidak vaksin penuh lah dan mempunyai simptom. Jadi itulah what to do if you are tested positive for COVID. Ya, jadi berikutnya adalah
what to do. Can quarantine at home jika kategori 1 having mild symptom and not high risk lah. Tapi kalau perlu di quarantine adalah seperti inilah. You must go to the nearest COVID assessment center CSC if you fulfill any of the following: experience moderate to severe symptom, umur 60 tahun ke atas, having hypertension, diabetes dan sebagainya, experiencing worsening symptom, dan belum divaksin or yet to be fully vaccinated. So kena nearest quarantine center lah. Update your close contact, hari-hari mau update itu di MySejahtera. Inform HR kalau kita bekerja or your manager, or get medical if needed. Itu dia ya, what to do kalau kita positif. So adalah menjadi tanggung jawab kita semua untuk menjaga, to help the government to prevent COVID-19. Our obligations to prevent COVID-19. So kalau kita kena tes positif dan sebagainya, kita kena follow apa yang perlu dilakukan lah. Follow the SOP ya. Dan kalau kita lihat seterusnya COVID-19 patient, kita kena, kalau kita tested positif, kita kena inform, kita kena isolate, penjarakan ataupun pengasingan. Ketika kena buat assessment hari-hari, kita kena cek itu MySejahtera dan perlu pergi ke COVID assessment center lah untuk dorang cek sama ada high risk or not. Daily updates MySejahtera dia akan selalu kirim tu kita punya sama ada demam, sama ada keadaan menjadi teruk atau tidak lah. Monitoring ini akan dibuat oleh CSC ataupun seek help. Close contact kita inform juga, kita isolate, home surveillance atau home quarantine, daily updates, and if others test positive, what we should do. So you can all read from here lah. Dan what to do in situation of COVID-19 home quarantine. Kalau kita home quarantine, keadaan yang mild, tidak berapa teruk lah macam lalu dulu, home quarantine saja. Dan apa yang perlu dibuat dan apa yang tidak perlu dilakukan lah. So apa yang perlu dibuat kalau kita home quarantine adalah seperti ini: rest and hydrate, banyakkan minum air 2 liter, 3 liter, get plenty of rest, drink lots of fruits, and eat well to boost your immunity. Personal hygiene, maintain good personal hygiene, and keep your living space clean. Monitor your symptoms, paling penting, terutamanya monitor oksigen itulah. Jadi ini 3: rest and hydrate, personal hygiene, and monitor your symptoms. Dan what not to do, jangan ada orang datang di rumah lah, have visitors over, jangan keluar, go out anyway, and self-medicated. Take medical advice from professionals, not from social media. So this may also be relevant to you if you are waiting to take COVID-19 test, waiting for your test result, waiting to be admitted to hospital, waiting for further instruction from health authorities, or unwell and living in a shared space. So what not to do, kita jangan ke sana kemari lah. So tips, some tips if you are a COVID-19 patient in home quarantine. Dan dia bagi tips bagus juga. So kamu tengok video ini sampai habis, fahami dan praktik. Jangan tengok, jangan fahami tapi tidak praktik. We need to practice this because this is good to help the government and to protect us as well and our loved ones. Space to isolate, allocate separate bedroom. Memang dia kena berasingan lah. Design it one caregiver. Di rumah tu memang ada satu orang yang perlu bantulah antara makanan dan sebagainya. Separate your utensil. So kena ada piring, periuk, semua itu kena asing lah. Kalau boleh sudah guna tu, rendam dia guna air panas lah. Itu yang harus cepat dulu lah. Dan seterusnya adalah allocate a washroom. Kalau dapat separate washroom selama quarantine period itu. Selepas diistiarkan sudah bebas daripada COVID itu, dan baru boleh disinfect itu washroom, baru guna semula lah. Guna sama guna sama semua. Monitor simptom. Simptom kalau ada demam, oksigen teruk, makin tidak bagus kan. Maintain personal hygiene. Kebersihan itu sangat penting. Jadi next will be tips lagi. Tips if you are caring for a COVID-19 patient. Kalau kamu yang menjaga pesakit COVID di rumah lah, seperti maybe your family members, anak ataupun dan sebagainya lah. So ensure you are healthy. Kamu kena healthy lah. Yang menjaga itu kena healthy. Contactless caregiving. Jangan ada sentuhan dengan pesakit COVID itu ataupun yang menjaga itulah. Wear protective gear. Karena ada
wear a face mask and disposable gloves when you approach orang itulah. Ya, wash your hand, jangan lupa hygiene, sanitize and ventilate. Sanitize, sentiasa gunakan sanitize untuk sanitize tangan kita dan sebagainya. Ventilate, pengudaraan sangat penting ya. Stay in and reduce contact. Jangan keluar pergi mana-mana. Reduce contact with other person lah. Ya. Dan tips if you are cleaning or disinfecting. Kalau anda membersihkan ataupun nyakuman. Ini adalah tips dia lah. So washroom, bathroom, karena kasih bersih lah ya, karena disinfect lah. Cleaning agent, use surface using sufficient soap and disinfect using bleach, chlorine and alcohol. Share washroom, share a washroom with others and frequently touch surface must be disinfect after each use. Itu sudah standard lah. Mana-mana yang disentuh karena nyakuman lah, right? So washing plates and utensils ini semua common sense ya. Immediate cleaning selepas diguna ataupun rendam dengan air panas. Use hot water seperti yang Naloj Mitch katakan tadi. Wear gloves ya, protective ya, and others protective gear gear when handling utensils used by the patient. Wash your hands after. So semua ini hygiene lah, hygiene. Next will be general cleaning protocol, protective gear. Bila kita bersihkan kawasan tersebut, kita akan ada protective gear. When cleaning a surface used by a patient, be sure to wear a face mask, face shield, disposable apron and gloves. Good hand hygiene, cuci kita punya tangan dengan sabun dan sebagainya. Safe storage, separately store any tools used for cleaning to avoid contamination. So semua ada di sini. So it's good knowledge lah. How to handle waste generated by a COVID-19 patient. Safe waste disposal. Ini pun ada dia punya best practices macam mana kita dispose semua ini. Provide garbage bags, all waste to be disposed, secure the bags dan sebagainya lah ya. So provide the patient with thick disposable plastic bag. Patient should dispose all waste generated daily, including tissues, food scraps, used face masks, and so on. Patients should securely tie up the used garbage bags and leave it outside the room. So semua ada di situ. Properly dispose, meaning to say kalau kita kasih bersih hari ini juga buanglah. Double bag kalau dapat 2 lapis untuk keselamatan supaya dia tidak bocor. Ya, safe handling, the person handling the patient waste or garbage bag must wear a face mask and gloves. So begitulah. Responsible disposal, jangan buang sembarang merata-rata, but buanglah secara bertanggungjawab. Oleh itu semoga anda mendapat manfaat dari perkongsian ini. Thank you to Kementerian Kesehatan. Naloj Mitch, take care, stay safe. Let's do our part to help the government to prevent COVID-19 spreading.